Tere! Mina olen Juhan Koppel, Rakett 69 teadustoimetaja ja näitan teile, kuidas tuvastada elektrivooluga juhet. Antud ülesandes on silmas peetud üsna nõrga alalisvooluga juhet ja siin on madal pinge. Kindlasti ärge sellist asja kodus järgi proovige, sest kodus olev elektrisüsteem on palju ohtlikum kui see, mis siin laua peal on. Minu ees on 7 juhet. Neist mõnel võib olla sees pidev elektrivool, kuid 3 tükki neist tähistavad võistkondade juhtmeid. Kui lamp põleb roheliselt, on parasjagu elektrivool sees rohelisel juhtmel. Kui siniselt, on parasjagu elektrivool sees siniste juhtmel ning kui punaselt, siis läbib elektrivool punaste juhet. Ja mul tuleb leida üles, millise võistkonna juhe on milline ja vastaste omad läbi lõigata. Võistluse ajal oli laual väga palju vahendeid ning tegelikult olid need vahendid pea kõik segavad. Selleks, et juhet katki lõikamata määrata, kas seal sees on elektrivool või mitte, on olemas eraldi seadmed. Kuid kui me pöördume elektromagnetismi põhiteadmiste juurde, siis üks olulisemaid teadmisi on, et vooluga juhtme ümber on magnetväli ning laual on olemas ka kompass, seade nõrga magnetvälja tuvastamiseks. Kui kompass asetada elektrijuhtme kõrvale ning selles juhtmes peaks olema alalisvool, siis selle alalisvoolu tekitatav magnetväli muudab kompassi noole asukohta. Näiteks antud juhtmes on pidev vool sees. Sõltumata sellest, mida see lamp teeb, muudab see kompassi nool oma asendit siis, kui me juhet veidi kompassi suhtes keerutame. Et seda efekti võimendada, võime juhtmeid veidi lähemale tuua ning teha siia kompassil ühe tiiru ümber. Ja nüüd saame näha, et sõltumata sellest, mis suunas ma kompassi hoian, tõmbab nool alati ühte suunda ja selleks on juhtmega risti olev suund. Et seda metoodikat kinnitada, võime juhtme keerata siia kompassi ümber teistpidi ning selle peale peaks kompassi nool oma suunda hoopis vahetama. Ja seda see ka teeb. Järelikult on kõige minupoolsemas juhtmes pidev alalisvool, kuid see ei ole see juhe, mida me otsime. Võtame järgmise juhtme. Kerin selle kompassi ümber ühe tiiruga ning vaatame, kas see muutub mõne tule vilkudes. Kui sütib sinine tuli, pöörab kompassi nool ennast tagurpidi, sinise tule kustumisel läheb kompassi nool aga tagasi endisesse asendisse ning see muster kordub iga kord, kui sinine tuli süttib. Järelikult on selles juhtmes, ehk siis minu poolt teises juhtmes, elektrivool siis, kui sinine lamp põleb ning see on siniste meeskonna juhe. Jätame selle meelde. 3. juhe tundub olevat ühenduseta, sest sõltumata juhtme asendist näitab kompass üldiselt samasse suunda. Ja seda kompassi mõjutab nendest juhtmetest tegelikult märksa rohkem kõik muu, mis siin toas on, näiteks elektriseadmed või raudbetoonseinad. Ainult siis, kui juhe on väga kompassi lähedal, mõjutab see noole asukohta. 3. juhe on seega mängust väljas. Vaatame edasi. Taaskord ei näe me märkimisväärset muutust. Ka see juhe ei tundu midagi tegevat. Ühendame eelviimase juhtme. Ja märkame, et kui sütib punane tuli, keerab nool ennast järsku tagurpidi. See on meie jaoks vihje, et tegemist on punaste võistkonna juhtmega. Ehk siis minu poolt teine juhe oli siniste juhe ning minu poolt 6 on punaste juhe. Ja laual on veel üks juhe, eeldatavasti on see roheliste võistkonna juhe, kuid proovime kohe järgi. Ja tõepoolest, rohelise tule süttimisel läheb kompassi nool teise suunda, kui ta muidu oleks. Seega oleme tuvastanud kõikide võistkondade juhtmed. Ja täpselt nii lihtne ongi tuvastada juhtmetes alalisvoolu.